Ingahlakazwa iNkampani yezindiza kuleli iSAA uma kungathiwa amabhuku ayo ezemali akhonjiswa umphakathi. Lokhu kushiwo uNgqongqoshe wezamabhizinisi ombuso uParvin Gordhan nothe isinqumo sokuthi lamabhuku angatshengiswa umphakathi senzelwe ukugwema ukuthi abantu bengalahlekelwa umsebenzi. uNgqongqoshe ubenza izethulo ngaphambi kwekomiti elibhekele ukusebenza kwabakhokhi bentela ePhalamende iSCOPA. Mibini iminyaka ePhalamende ijijisana no-SAA ongavumiyo nengxelo ngemeko yezemali. Kodwa kuye kwacaca ukuba iyabhanga leNkampani xa inikezelwa kubalawuli abatsha banikwa uxanduva lokuhlangula elishishini. Okwalomzuzu urhulumente usafunisa ngesolotya lokuzimela ngokusemthethweni anganyanzeliswa iPhalamende ukuba dandalazise imeko yezemali. Liquidation would basically mean at a particular time tomorrow morning everything ceases. Planes are on the ground, staff are told go home, you have no pay, creditors are going to line up, but we'll get a legal opinion on this and we'll come back to you on that. Minister, on the issue of the legal advice opinion, SAA said they already have that. We asked for it and we didn't receive it. But it must be very clear to yourselves and SAA that we seated here are not in agreement with a prolonged non-submission of non-financial statements. Amalungu ePhalamende asenemibuzo ngomsebenzi nexesha eliza kuthathwa kuhlangulwa uSAA kodwa athi awahambisani nokuba abhangiswe. Liquidation, it is not on our scorecards or in the table at this current juncture. So we want you to understand us from that context. Hence we are saying we hope and pray that your plan as a business practitioner will include the date and the time frames towards submitting of the financial statement, because if it does not, then we would have failed in our duties. Abalawuli abatsha banenyanga ezintathu zokuba beze nengxelo evakalayo ngekamva lika-SAA nto leyo ejongwe kwinyanga kaTshazimpuzi. Asanembetshe, weendaba ze-SABC ePhalamende.